Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қайырлы күн, құрметті тілшілер қауымы, құрметті әріптестер. Қазмұнайгаз акционерлік қоғамының ақпарат алаңына қош келдіңіздер. Бүгінгі баспасөз мәслихатының тақырыбы Қазмұнайгаз компаниясының IPO-ға шығу төңірегінде болмақ. Бүгінгі жиынның баяндаушылары Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Мырзағалиев Мағзұм Маратұлы және басқарма төрағасының орынбасары Қарабаев Дәурен Сапарәліұлы. Осы атаулы ауқымды шараның жалпы мән жағдайы, егжей-тегжейін түсіндіріп өту үшін алғы сөз басқарма төрағасы Мырзағалиев Мағзұм Маратұлына беріледі. Мағзұм Маратұлы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, қайырлы күн, құрметті журналистер. Бүгінгі баспасөз конференциясына қатысуға ниет білдіргендеріңізге алғыс айтамын. Өздеріңіз білетіндей 7 қарашада Самұрық-Қазына мен Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы алғаш рет жария түрде жай акцияларын сатуға ұсынып, IPO-ға шығатын мәлімдеді. Қазмұнайгаздың соңғы бірнеше жылдағы өндірістік және қаржылық көрсеткіштері тұрақты екен атап өткім келеді. Былтыр Қазмұнайгаздың мұнай және газ конденсат өндіру көлемі 21,7 миллион тоннаға жетті. Көмірсутек шикізат өңдеу көлемі 18,9 миллион тоннаны құрады. Қазіргі уақытта компанияның шоғырландырылған активтері 32 миллиард долларға тең. Акционерлік капитал 2022 жылдың 30 маусымындағы жағдай бойынша 19 миллиард доллардан асты. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша компанияның таза пайдасы 677 миллиард теңге болды, ал еркін ақша ағымы 188 миллиард теңге құрады. Қазмұнайгаздың тұрақты қаржылық көрсеткіштері төленген дивидендтер көлемін 2016 жылдың қорытындысы бойынша 45 миллиард теңгеден 2021 жылдың қорытындысы бойынша 200 миллиард теңгеге дейін ұлғайтуға мүмкіндік берді. Сонымен қатар компания болашақта акциялық құнының өсуіне себеп болатын бірегей жобаларға ие. Компания қоржынында қазірдің өзінде өндіру, тасымал және мұнай өңдеу бойынша әртараптандырылған және теңдестірілген мұнай-газ активтері бар. В качестве точек роста в ближайшем времени мы рассматриваем ряд проектов, направленных на увеличение уровня добычи нефти. К таким проектам относится проект будущего расширения, который приведет к увеличению добычи на месторождении Тенгиз на 40% с текущих 27 миллионов тонн до 40 миллионов тонн в год. А также проекты по наращиванию добычи на месторождении Кашаган, которые также должны привести к росту доходов компании. Кроме того, в сентябре 2022 года Казмунайгаз приобрел у фонда Самұрық-Қазына 50% доли в компании КМГ Кашаган БВ, которая принадлежит 16,88% в соглашении о разделе продукции по Северо-Каспийскому проекту. Данное приобретение является одной из самых крупных сделок для Казмунайгаз за последние годы. В результате увеличения доли в проекте Кашаган у КМГ улучшатся показатели консолидированной добычи, EBITDA, чистой прибыли и активов. Также Казмунайгазом активно реализуется ряд проектов в области геологоразведки как на суше, так и на море. К таким проектам относится начавшаяся геологоразведка на блоке Тургай-Палеозой, геологоразведочный проект Каратон-Сарқамыс в Атырауской области и другие. Казмунайгаз присутствует практически во всех разведочных проектах на шельфе Каспийского моря. Необходимо отметить морские проекты, такие как Абай, Исатай, Жеңіс, Аль-Фараби, которые разрабатываются совместно с международными партнерами для разделения рисков и затрат. Также в нашем портфеле есть морские месторождения Каламкас море и Хазар, запасы нефти по которым подтверждены, и освоение планируется начать в ближайшие годы. Еще одним важным направлением для роста бизнеса компании является нефтегазохимия. Буквально на прошлой неделе, вы знаете, 8 ноября с участием главы государства был запущен завод по производству полипропилена в Атырауской области мощностью 500 тысяч тонн полипропилена в год. Кроме этого, также в Атырауской области на территории свободной экономической зоны планируется строительство заводов по производству полиэтилена и бутадиена.
Напомню, что 13 июня этого года Казмунайгаз приобрел 49,5% в ТО «Казахстан Petrochemical Industries» у АО «Самрук-Казна». Теперь Казмунайгаз будет иметь часть доходов от продажи готового полипропилена, что будет положительно влиять на финансовые показатели нашей компании. К IPO Казмунайгаз подошел с высокими производственными финансовыми показателями и планирует дальнейшие их улучшения за счет реализуемых проектов. 100% акций компании были оценены в 5,1 триллионов тенге, что составляет 8406 тенге за акцию. Согласно решению правительства и фонда «Самрук-Казна», в рамках IPO к продаже предлагается до 5% доли компаний широкому кругу инвесторов на фондовом рынке. Приобретение акций может быть осуществлено несколькими путями: через брокеров и их мобильные приложения ряда коммерческих банков, приложение Табыс от биржи АИКС и отделение Казпочты. 14 қарашада IPO аясында роуд-шоу басталды. Жергілікті АИКС биржасында және Қазақстан қор биржасында ұсынылған Қазмұнайгаз IPO-сын кеңінен таныстыру мақсатында өңірлерде жеке инвесторлармен кездесулер өткіземіз. Спикерлер Қазмұнайгаз қызметі, инвестициялық тартымдылық факторлары және компанияның дивиденд саясаты туралы толық ақпаратты, сондай-ақ IPO бойынша акциялар ұсыныс шарттары мен өтінім беру рәсімі туралы мәліметтерді баяндайды. Құрметті журналистер, біз өз қызметімізде әрдайым ашықпыз. Сайтта жарияланған есептерде Қазмұнайгаз туралы маңызды мәліметтер ұсынылған. Келесі аптада биылғы жылдың 9 айындағы қаржылық көрсеткіштерді жариялауды жоспарлап отырмыз. IPO-ға шыққан сәттен бастап, біз үшін менеджмент ретінде және компаниямыз үшін дамудың жаңа кезеңі басталады. IPO арқылы барлық қазақстандықтың Қазмұнайгаз акцияларын сатып алуға мүмкіндік алғанын көздейміз. Және компаниямыздың инвесторлар үшін тартымды болуына, олардың инвестициялық портфелінде лайықты орын алуға бар күш-жігерімізді саламыз. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз. Рахмет. Құрметті әріптестер, қолдарыңыз микрофон ұсынылады. Раушан Нуршаева. У меня такой вопрос. Будут ли иностранцы допущены к IPO Казмунайгаза? И если да, какие ваши прогнозы, ожидания вот именно с точки зрения участия иностранного капитала? Спасибо. Спасибо. Международные инвесторы, они смогут участвовать на IPO через наши локальные биржи, как я уже сказал, АИКС и КАСЕ. При этом приоритет при покупке акций в первую очередь получат именно физические лица, граждане нашей страны, то есть, другими словами, розничные инвесторы. То есть после удовлетворения заявок розничных инвесторов, розничных покупателей, в этом случае уже будут предлагаться так называемым институциональным инвесторам, это как казахстанским, так и международным компаниям. Спасибо. Рұқсат болса, Мағзұм Маратұлы, Хабар 24 сұрақ. Қазмұнайгаз IPO-сында аз дегенде қанша акция сатып алуға болады? Және осы аз мөлшерде инвестициялау тиімді ме? Меніңше инвестициялау тұрғысынан бұл тиімді болу керек. Әрине акция сатып алғанда бұл акциясының бағасына әсер ететін біріншіден мұнай бағалары, екіншіден әрине біздің өндіріс көрсеткіштері. Ең аз дегенде ол әр инвестордың өз таңдауы болады. Біреулер бір акция сатып аламыз дейді, екіншілер мысалы 100 акция сатып аламыз дейді. Сондықтан да осы жеке меншік тұрғыдан әр инвестор өз еркімен жағы таңдау жасайтын болады. Нету ограничений по минимальному, например, какому-то объему акций. То есть мы планируем так, что максимальное количество заявок именно в первую очередь розничных инвесторов, розничных лиц наших, физических лиц наших граждан будет удовлетворяться. Естественно, сами физлица смогут принимать решения исходя из своих возможностей, исходя из
тех рисков, которые могут они, например, видеть. То есть это может быть как одна акция, так и может быть там, 100 акций. Вот, что касается вопроса по выгодности данного приобретения, то мы полагаем, что и мы опираемся в первую очередь на оценки наших финансовых консультантов, это несколько банков, что потенциал роста акций в среднесрочной перспективе составляет от 30 до 50%. Қайырлы күн. Айқын газеті, Нұрлан Оразғалиев. Мына IPO-ның әңгімесі енді көптен бері айтылып жүр. Осы мына зерделеп қарап отырсақ, дәл осы Қазмұнайгаздың IPO-сында бір кішкене осыған дейін айтылып келген халықтық IPO деп айтып жүрміз ғой, дәл сондай бір сипат бар екенін байқауға болады. Ол мына қарапайым адамдарға өздеріңіздің акцияларыңызды сіздер сатуға дайынсыздар. Енді осы ретте жалпы сауда саттықтың өзі қашан басталады? Бірінші сұрақ. Екіншісі, мысалы сатып алған қарапайым адамдар қаншалықты тез дивиденд алады, тез пайда көре алады деген мәселе туралы айтып беріңізші. Біздің жоспарымыз бойынша 30 қарашаға дейін институционалдық инвесторлерден жаңағы заявкалар жиналады, ал жеке тұлғалардан 2 желтоқсанға дейін. Одан кейін бірнеше күннің ішінде арнайы комиссия құрылып, қаншама заявка түсті, қалай оларды қанағаттандыратынымызды анықтаймыз. Содан кейін, яғни осы жылы акциялар әр инвестордың қалтасына түседі деген сөз, осы жылдың аяғына дейін. Және де дивидендтер біздер жыл сайын төленетін боламыз. Дивидендтер әр жылдың қорытындылары 1-90-ның аяғына дейін шығарылады, яғни 31 наурызға дейін. Содан кейін жаңағы төлемдер басталатын болады. Серік Селеубайұлы, ұлттық арна. Сіздердің жұмысшыларға, қызметкерлерге де акцияларды тегін таратады деген сияқты әңгіме болды, сол рас па? Егер рас болатын болса, оның көлемі қандай? Көлемі мысалы оның жұмыс тәжірибесіне болмаса қызметіне байланысты анықтала ма? Мен осы ақпарат растамаймын, бұл жалған ақпарат. Біздің акцияларымыз ешкімге тегін таралмайды. Жеке тұлғалар болсын, немесе біздің өзіміздің жұмысшыларымыз болсын. Тек жаңағы әр бір акцияны алу үшін мен жаңа айтқандай 8406 теңге төлену керек. Егемен Қазақстан, Фархат Қайратұлы. Мағзұм Маратұлы, сіздердің IPO-ларыңыз бұған дейін өткен халықтық IPO-дан несімен ерекшеленеді? Естеріңізде болса, бұған дейінгі IPO-да, халықтық IPO-да науқанға ұласып кеткен болатын. Сіздердікі ондай шаруа айналмай ма? Ондай шараға айналмайды, яғни біз бірнеше жыл бұрын Қазтрансойлдың халықтық IPO-ны жасаған болатынбыз. Сонда бұл тек қана халықтық IPO дегеніміз, ол кездегі жаңағы, ол тек ең алдымен қазақстандық инвесторларға ғана қолжетімді болды. Екіншіден, әрине институционалды инвесторларға сондай мүмкіндік болған жоқ, яғни тек қана жеке тұлғаларға сатылды. Ал осы жолы біз жеке тұлғалар, сонымен қатар біздің өзіміздің қазақстандық институционалдық инвесторлар, сонымен қатар мен жаңа айтқанымдай шетелден де сатып алам деген инвесторларға да сондай мүмкіншілік болады. Здравствуйте, телеканал Жибек Жилы, Назамгуль Кумыспаева. У меня такой вопрос. Какие расходы понесет покупатель акций, помимо самой покупки акций? Да? Поясню, там нужно будет открывать счет банковский, заключать договор с брокерами. Вот эти все моменты, на эти моменты нужны будут какие-то дополнительные расходы? Спасибо. Акции можно будет приобрести как через брокеров, причем это могут быть брокеры не только те, которых привлек Казмунайгаз, но и любые брокеры, которые имеют членство на КАСЕ и АИКС. У них есть свои комиссии, и лучше этот вопрос задать им. При этом есть альтернативные способы приобретения. Это приложение Табыс, которое разработал АИКС. Насколько нам известно, оно бесплатное. И также можно приобрести
акции в ряде приложениях ряда коммерческих банков, например, Homebank у Халыка, и насколько мы знаем, там тоже дополнительных расходов не требуется. То есть в отличие от IPO, которые происходили ранее, мы видим очень хороший уровень развития цифровых каналов, мобильных приложений, электронной цифровой подписи. Все это делает приобретение акций более доступным, быстрее. И мы уже на текущий момент видим очень много заявок, которые приходят от различных лиц. И мы ожидаем, что эта тенденция будет продолжаться, и результаты в свое время мы объявим. Спасибо. Пожалуйста. Добрый день. Казахстанская правда, Насихат. У меня два вопроса. Подскажите, пожалуйста, что послужило основной причиной продажи акций КМГ широкому кругу лиц и каков риск перехода контроля над стратегическими активами в руки олигархов? Спасибо. Первое в отношении того, что послужило, на самом деле IPO такой крупной компании, как Казмунайгаз, она обсуждается очень давно. Вот, и оно неоднократно переносилось, вы знаете. Вот, и глава государства объявил о том, что в том числе и наши национальные достояния не должны служить нашему населению. Вот, и в этой связи было принято такое решение объявить об этом вот до конца 2022 года, что мы, соответственно, и сделали. Мы считаем это очень взвешенный, очень правильный шаг, и опять же, который послужит в том числе и развитию фондового рынка в нашей стране, а также послужит, наверное, увеличению финансовой грамотности нашего населения. Вот. Что касается рисков по аккумулированию акций, например, в одних руках, то мы считаем, что такого риска в принципе нет, потому что всего было объявлено, что будет выставлено на торги сейчас не более 5% акций. Вот. И в этой связи полный контроль за компанией, он, естественно, останется за государством. Но вместе с тем у миноритарных акционеров, естественно, будут все права, те же самые права, которые имеются и у государства в лице инвесторов. Вот. Также необходимо отметить, что мы специально делаем, скажем так, такое масштабное, именно локальное IPO, с элементами, можно его называть, и народного IPO, для того, чтобы удовлетворить как можно больше заявок, в первую очередь физических лиц, для того, чтобы не допустить аккумулирования акций, например, в одних руках. Спасибо. Коллеги, следующий вопрос. Да, здравствуйте, Женя Уранкаева, «Спутник Казахстан». У меня такой вопрос. Расскажите, пожалуйста, вот каким образом цена сформировалась за одну акцию 8400 тенге, потому что довольно высоко, да, оценили стоимость Казмунайгаза. Можно сказать, что это наш главный нефтяной гигант нашей страны, но тем не менее Казмунайгаз — это еще и компания с огромным количеством рисков, в том числе мы видели вот с лета начиная проблемы на КТК, то есть у нас периодически всегда возникают какие-то проблемы с транспортировкой, учитывая, что у нас нет прямого выхода к морю, это раз. И второе, к Казмунайгазу всегда есть претензия, в том числе и от руководства страны, не говоря о казахстанцах рядовых, что корпоративное управление компанией, насколько профессиональные люди здесь работают, потому что, вы наверняка слышали, что есть такие слухи, да, что Казмунайгазом управляют там родственники, знакомые, друзья, и, в общем, все те, у кого так или иначе не сложилась карьера, приходят в Казмунайгаз и сидят на хорошей зарплате, и насколько будет эффективно управление. Вот объясните, пожалуйста, политику, каким образом цена сформировалась за одну акцию. Женя, вы начали со стоимости, закончили родственниками, потом опять вернулись к стоимости. Что касается стоимости, то эта стоимость оценка сейчас компании сложилась на уровне от 11 миллиардов, мы говорим, долларов, или если считать в тенге, то порядка 8406 тенге. При этом собственный капитал компании, он составляет сегодня 19 миллиардов долларов. То есть к оценке компании подошли, скажем так, наверное, консервативным способом.
При этом стоимость акций, как я уже в начале в своем выступлении сказал, оно имеет определенную тенденцию к росту. То есть, по мнению наших банкиров, наших консультантов, потенциальный рост компаний, он может составить от 30 до 50%. При этом, естественно, риски, о которых вы сказали, они всегда есть. И акция – это не какой-то гарантированный доход, например, да, это не какая-то стопроцентная гарантия от любого кризиса или от любых каких-то там флуктуаций на рынке. То есть, естественно, биржевой рынок, он всегда подвержен таким флуктуациям. Поэтому здесь каждому инвестору необходимо будет, естественно, подходить взвешенно, понимая, что такие риски есть. Но я еще раз говорю о том, что есть несколько факторов, которые мы считаем должны повлиять на потенциальный рост, соответственно, стоимости компании, стоимости акций. Я уже сказал о том, что буквально на прошлой неделе был запущен крупный завод по производству полипропилена, 500 тысяч тонн. Я сказал о том, что в первой половине 2024 года ожидается запуск проекта будущего расширения на Тенгизском месторождении, что даст прибавку 12 миллионов тонн, что в переводе на наши 20% владения ТШО, это мы, соответственно, еще 2 миллиона 400 тысяч тонн в свой баланс как бы запишем и в свою экономику. Ну и ряд других проектов, связанных с геологоразведкой, с новыми морскими проектами и нефтегазохимией. То есть потенциал роста, несомненно, есть. Что касается реноме компании, то, наверное, одна из причин IPO – это в том числе добавить прозрачности, потому что миноритарии, участвуя на совещаниях, они, естественно, будут иметь право высказаться по тем или иным вопросам. Но в преддверии IPO в Казмунайгазе был создан отдельный департамент, который так называемая compliance-служба, которая рассматривает при найме любого сотрудника в компанию, его владение теми или иными там, акциями, компаниями, аффилированность с теми или иными сотрудниками в нашей компании. Спасибо. Вот вы до этого, коллеги, задавали, да, вопрос, но вы не сказали конкретно по срокам. То есть люди вкладываются в акции, надеясь на какие-то долгосрочные, да, инвестиции, там, условно говоря, купили в 20 лет акции, чтобы в 40 лет выйти на пенсию и жить на те доходы, которые эти акции принесут. Скажите, пожалуйста, вот насколько можно, да, гарантировать, вот сейчас условно там какой-нибудь Даурен купит 100 себе акций, сколько денег ему будет обеспечивать акции Казмунайгаза условно через 10, 20, 30 лет? У вас были ли такие расчеты? И второй вопрос, исходящий из него же, насколько казахстанцы, будучи владельцами акций, смогут влиять на решение Казмунайгаза? Ну, условно, чтобы завтра, например, Казмунайгаз не заказали, как Казахгаз, например, за очень большие деньги, там, новый логотип себе у Лебедева и так далее. Ну, то есть, каким образом казахстанцы смогут влиять на решения административные, в том числе компании? Вот раз вы назвали Даурена, я вот первый вопрос Даурену тогда переадресую, вот если бы вы 100 акций купили. На какой? А второй вопрос я постараюсь ответить. Ну, вы знаете, ответы на вопросы, которые вы задаете, они лежат больше в плоскости именно финансовой грамотности и управления инвестиционным портфелем каждого инвестора, отдельного человека. То есть вот с точки зрения инвестирования, с тем, чтобы, допустим, обеспечить себе какой-то доход стабильный в будущем при там, достижении какого-то возраста или выходе на пенсии, нужно не ориентироваться на одну компанию, нужно сформировать правильный инвестиционный портфель. То есть это формируется за счет того, что ну, человек значит, сберегает какую-то часть доходов, откладывает их и далее инвестирует в разные ценные бумаги. Причем там должны быть включены в зависимости от риск-профиля, в зависимости от его уровня дохода, там, размера семьи, может быть, имеющегося какого-то другого имущества, должен быть сформирован определенный портфель. То есть обычно это всегда есть небольшая доля, например, в золоте, да, на катастрофический сценарий, в депозитах банковских, в деньгах,
в облигациях, которые приносят гарантированный стабильный доход, и это обязательство. Да, компании, вот, к примеру, у Казмунайгаза, помимо акций на рынке уже обращаются еврооблигации, по которым выплата процентов она гарантирована. И далее акции, которые считаются, наверное, более рисковыми, но в то же время потенциально более доходными инвестициями. Вот если сформировать правильный инвестиционный портфель, то можно достичь именно какого-то уровня дохода, который вам уже поможет там, по достижении какого-то определенного возраста. Казмунайгаз, мы, конечно, не претендуем, что все инвестиции того или иного инвестора будут вложены в акции Казмунайгаза, но мы надеемся, что мы займем какое-то достойное место в портфеле каждого инвестора. Вот. Мы собираемся платить дивиденды, исходя из наших доходов, из наших финансовых возможностей. Как вот ранее было сказано, последние годы мы наращивали выплату дивидендов, и по итогам вот прошедшего года мы заплатили 200 миллиардов тенге, хотя раньше мы платили на порядок ниже. Вот. И надеемся, что в будущем за счет тех проектов, которые мы реализуем, доходы компании будут расти, и, соответственно, будет повышаться и стоимость акций, и уровень дивидендов. Конечно же, никто гарантию сейчас дать по именно выплатам не может, но мы можем именно... И мы будем проводить работу, когда менеджмент будет объяснять, рассказывать, какие доходы можно ожидать вот на ближайшую перспективу. Это та работа, которую нам предстоит сделать после IPO, после того, как после 7 декабря, когда акции Казмунайгаза начнут торговаться на фондовых биржах. Ну, наверное, это зависит от индивидуальной ситуации каждого человека. Как мы ранее сказали, минимальных ограничений нет. Можно применять разные стратегии. То есть есть инвестиционные стратегии, где покупают, допустим, там 60% облигаций, 40% акций. Или есть стратегии инвестиционные, где каждый месяц или каждый год докупают по какому-то фиксированному количеству той или иной ценной бумаги. То есть здесь зависит, наверное, больше от индивидуальной ситуации каждого инвестора. Все? Добрый день. Атомикен Бизнес, Фариза Болотбек. Магзум Маратович, вопрос к вам. КТК сейчас работает в полном объеме. У нас вопрос по ежесуточным объемам отгрузки. Восстановились ли они? Если нет, то когда восстановятся? И какая сейчас идет отгрузка там? У нас, вот когда мы говорим про полное восстановление КТК, то мы должны понимать, что ключевой инструмент, скажем, это так называемое выносное причальное устройство. Их всего 3, необходимо поддерживать в рабочем состоянии 2, то есть один из них должен всегда находиться в резерве. Вот буквально несколько дней назад второй ВПУ был запущен. Сейчас, соответственно, КТК работает с 2 ВПУ из 3, без резерва. Вот. Работы по ремонту на 3-м ВПУ они уже начаты. Если говорить про суточные объемы, то сегодня более 260 тысяч тонн нефти грузится с 2 ВПУ. Спасибо. И как вся эта ситуация на КТК отразится на объеме экспорта Казмунайгаза? Понятно, что любой экспортный маршрут, он впрямую может отражаться на деятельности нашей компании, деятельности в целом нашего добывающего сектора. Но нужно отметить, или подчеркнуть, что вот когда в тот момент, пока у нас вот один из ВПУ был когда мы работали только с одним ВПУ, то это пришлось на период капитального ремонта на Карачаганакском месторождении. Соответственно, у нас ограничений по сдаче нефти и, соответственно, ее отгрузки не было. Спасибо. Следующий вопрос. Здравствуйте, Марина Демченко. У меня такой вопрос, возвращаясь к IPO. Как будут защищены права миноритарных инвесторов? И вы обещали, что ответите, но не ответили.
Смогут ли миноритарные инвесторы влиять на принятие решений, которые принимает Казмунайгаз, и участвовать в управлении компанией? Спасибо. Я уже вот этот вопрос, на этот вопрос я так затрагивал его, что, во-первых, миноритарии, они защищены законом. То есть закон об акционерном обществе, в котором очень четко прописаны все права миноритариев. Во-вторых, у миноритариев априори есть все те же самые права, как и у любого другого акционера, например, в нашем случае в лице фонда «Самрук-Казна». Проводятся регулярно заседания Совета директоров. Хочу отметить, что сегодня уже среди наших совместных директоров 4 являются независимыми. И как раз-таки основная роль независимых директоров – это в первую очередь защищать интересы миноритарных инвесторов. Вот, и те вопросы, которые миноритарными инвесторами будут ставиться на заседаниях СД, то, естественно, они будут фиксироваться, вот, и, соответственно, по ним будет проводиться соответствующая работа и предоставляться необходимый отчет. Спасибо. Следующий вопрос. Тамара, пожалуйста. Магзум Маратович, скажите, пожалуйста, проводился ли какой-то анализ, глядя на предыдущие IPO других компаний, сколько потенциальных физических лиц, граждан Казахстана, могут принять участие именно вот в людях, так сказать? Считали по части того, какой рынок ликвидности у нас среди физических лиц имеется, и он оценивается на сегодняшний день, скажем так, в разбеге от 200 до 400 миллионов долларов США. Это то, что казахстанцы могут? Это то, что вот считается, что казахстанцы могут вложить вот такие деньги, соответственно, на покупку акций Казмунайгаза. И второй вопрос. Понятно, что об этом еще рано говорить, еще первое IPO не провели, но все-таки собирается ли, есть ли планы в будущем продавать пакеты акций? Еще раз как? Есть ли в планы в дальнейшем продавать еще пакеты акций Казмунайгаза? Или это будет разовая акция? Вообще в целом, наверное, мы будем принимать решение уже по итогам вот этой прошедшей первой акции, скажем так, да, за каламбур, извините. Вот, но в целом есть понимание того, что в какой-то момент, наверное, до 25% акций Казмунайгаза они должны торговаться на свободном рынке. Спасибо, Тамара. Келесі сұрақ. Спутник Казахстан, Асқар Фарман. Нақтылап білейін деп едік, жаңа айттыңыз ғой, Қазмұнайгаз қызметкерлеріне акция сатылмай ма, сонда ондай шектеу жоқ па? Әлде олар акцияны сатып алуға құқықтары бар ма әлде? Осы Қазмұнайгазда істейтін мамандар. Қазмұнайгазда жұмыс істейтін мамандарға ешқандай сатып алу бойынша ешқандай шектеу қойылмайды. Әрине біздің жұмыскерлеріміздің де конституциялық құқықтары бар. Дегенмен бір шектеу бұл жаңағы ақпарат білу мен тарату бойынша, және де егер сол ақпаратқа бір жұмыскеріміз сол ақпаратпен жұмыс істесе, және де ол ақпаратқа байланысты жаңағы акциялардың бағасы өзгеруге мүмкіндік болатын болса, онда әрине біраз шектеулер бар. Қылмыстық іс де қозғалуы мүмкін. Сондай шектеулер орнатылған, бұл да заңда бәрі көрсетілген де, жазылған да. Жаңа сіз айттыңыз ғой, тапсырыс берілгеннен кейін акцияға тапсырыс берілгеннен кейін оны адамдарға таратады. Сонда кім және қалай таратады? Ертең мысалы белгілі бір адам 1000 акцияға тапсырыс бергеннен кейін оған 500 береді, 100 акция береді деген сияқты. Сондай бір әділетсіздіктер болуы мүмкін бе? Ең біріншіден мен осы басында айтқан болатынмын, біздің ең басты мақсатымыз неғұрлым біз көп адамдарға сол акцияларымызды таратсақ, соғұрлым біздің науқанымыз жақсы өтті деген сөз. Сондықтан да біздің бірінші ұстанымымыз бұл жеке тұлғалардың заявкаларын қанағаттандыру. Солар қанағатталғаннан кейін, қанағаттандырылғаннан кейін
акциялар институциялардық инвесторларға ұсынылатын болады. Сол үшін арнайы комиссия құрылып, бұл комиссия не самұрық қазына, не үкімет деңгейіне құрылатын болады. Және де сол комиссия сол үшін нақты шешім қабылдайтын болады. Сосын пайда жөнінде сұрайын, жаңа сіз айттыңыз ғой, 30-50% жаңағы өсу болады. Демек, акциядан келетін пайда да сондай болады ғой, иә? Жоқ, акциядан келетін пайда, мен жаңа айтқанымдай, менің орынбасарым жаңа айтқандай, біз биыл 200 миллиард теңге төледік. Енді біздің бекітілген саясатымыз бойынша осы келесі 3 жылдың ішінде біздің ең кем дегенде дивидендтер 200-250 миллиард теңгені құрайтын болады. Дегенмен бұл әрине мұнайдың бағасына да тәуелді. Оны да еске алуымыз керек. Ал мына 30-50% болжамда болып жатқан өсім, бұл әрине нарыққа байланысты. Нарыққа және де біздің үлкен ірі жобалардың іске қосуына байланысты де бар. Сосын жаңағы жобалар туралы айтқаннан кейін, ал рисктер қандай, қатерлер мысалы? Түсінбедім. Сіз жобалар туралы айттыңыз ғой, бір завод қосылады дедіңіз, басқа жобалар бар. Ал рисктер, қауіп қатерлер бар ма? Соны айтып берсеңіз, қандай қауіп қатерлер бар мысалы? Қазмұнайгаз үшін? Қауіп қатерлер бар. Бұлар біздің проспектте жазылған, яғни оның бәрін әзірлеген, біз емес, оны әзірлеген біздің банктеріміз. Сол банктердің пікірі проспектте жазылған, және бұл проспектіміз біздің веб-сайтымызда ашық жарияланған. Сол жерде танысуға болады. Тағы да сақтар. Мағзұм Маратұлы, нақтылап жіберсек бола ма? Дәл қазір акциялар уже сатылып жатыр, иә? Сатылып бастады, иә? 2 желтоқсанда сатылып басталады, иә, акциялар? Жоқ, олар әлі... Қай кезде сату басталады? Азаматтар осы ақпаратты қай жерден алуына болады? Қызығушылық тудыру үшін адамдар көбісі білмеуі мүмкін. Ақпаратты қайдан алуға болады? Және даталарын айтып жіберсеңіз. Оны брокер арқылы, немесе біз айтқандай AX-тің приложениесі, табыс деген приложениесі бар, iPhone, Android үшін. Сол жерде барып заявка жіберуге болады. Қанша акция, мысалы, сатып алуға дайын екенімізді білдіруге болады. Кейін 2 желтоқсаннан кейін нақты шешім қабылданады. Қанша акция, қанша бізге заявка түсті, қанша оның қандай мөлшерге, содан кейін арнайы комиссия құрылып шешім қабылдайды. Можно, да, еще один вопрос? Я хотела бы узнать по долговой нагрузке компании, сколько сейчас у компании долгов и в какой валюте, и на каких условиях вы сейчас этот долг гасите? Спасибо. Общий долг нашей компании на 30 июня, или другими словами, по итогам первого полугодия 2022 года, он составляет, если в долларах говорить, 8 миллиардов 366 миллионов. Это на 30 июня. В целом по долгу надо отметить, что он у нас планомерно снижается. По факту мы уже, хотя мы и не являемся публичной компанией, но для того, чтобы реально оценивать инвесторский интерес к Казмунайгазу, компания уже несколько лет выпускает евробонды, которые размещаются на международных рынках, которые имеют свою стоимость, свой интерес инвесторов. Вот, то есть, в принципе, надо отметить, что компания, наверное, подошла к нашему IPO достаточно подготовленной. То есть у нас есть очень богатый опыт работы с международными и отечественными инвесторами. Что касается долга, вот в 2014 году долг компании составлял около 19 миллиардов долларов. То есть сейчас он снизился больше, чем в 2 раза, до 8,3 миллиардов. Вот, и у нас имеется достаточно такой сглаженный, мягкий график погашения наших долгов перед, в основном, это западные инвесторы. Он у нас в основном в долларах, да.
Ну, раз мы по второму кругу пошли, да, можно еще такой вопрос? Вот буквально недавно, да, произошла трагедия на предприятии ArcelorMittal Темиртау, после чего наши законотворцы заявили, что, возможно, будут пересматривать законодательство и усиливать и ужесточать в части каких-то норм и правил для недропользователей. В Казмунайгаз, скажите, пожалуйста, вот какие-то, может быть, расчеты были, и есть ли, ну, точнее, может быть, вы сейчас уже видите, в какую сторону можно двигаться, чтобы, так сказать, с недропользователей для блага казахстанцев что-то можно было взять? Вот когда вот Джан, я сейчас вот отвечая на вопрос, говорил о том, что мы достаточно давно начали работать с внешними рынками, с международными инвесторами, то один из ключевых вообще показателей стоимости компании – это есть так называемый рейтинг ESG. То есть это рейтинг, который определяет наш вклад в окружающую среду. То есть чем меньше мы выбрасываем, тем наши рейтинги выше, соответственно, риски инвесторов меньше. Вот, и, то есть ESG расшифровывается как Environment Social Governance. Social Governance – это наши социальные обязательства и взаимодействие с обществом, с общественностью. Вот, ежегодно мы проводим соответствующие обновление нашего рейтинга. Есть специальная международная компания, которая называется Sustain Analytics. Вот, и по итогам прошлого года, вот рейтинг мы недавно буквально провели, мы заняли место в топ-25 компаний мира по рейтингу ESG. То есть, что касается вопроса как раз-таки environment, вопроса влияния на экологию, то Казмунайгаз чувствует себя достаточно уверенно. Но понятно, что никогда нельзя расслабляться, особенно вот мы с вами говорим сейчас про случаи со смертельными случаями. И я хотел бы отметить, что на каждом нашем заседании Совета директоров, вот я выступаю всегда с докладом перед членами СД, всегда первое, с чего мы начинаем, это со статистики по технике безопасности. То есть каждый случай, произошедший в компании по ТБ, он фиксируется, анализируется, изучаются причины и, соответственно, делаются выводы и потом презентуются на СД. А сколько вот рабочих погибло на предприятиях Казмунайгаза за последние 10 лет? Потому что по Арселору там озвучивалась цифра свыше 100 шахтеров. Вот такой статистики за 10 лет у меня нет, но мы можем вам отдельно ее потом представить. Хорошо. И еще вопрос не по теме IPO, но который также интересует. По зданию, есть ли сейчас уже решение, будете продавать его или нет? То здание, в котором сейчас находится наша Минэнерго. Там на самом деле не то чтобы здание, в котором находится Минэнерго, он состоит из нескольких блоков. Вот, и у нас настроен на продажу части этого здания. То есть это не одно общее получается. Части этого здания у нас соответствующие планы имеются. Да. Планы имеются. Вы сказали, где сидит Минэнерго, я скажу, что здание разделено на несколько блоков. Мы говорим не о том блоке, где сидит Министерство энергетики, когда мы говорим про продажу здания. Я думаю, мы в ближайшее время, наверное, будем объявлять уже конкурс на продажу. Мы обновили оценку и готовы приступить. Дороже, чем было? Вот было дороже, чем было в первый раз, да. Спасибо. Рұқсат бекен. Қайырлы күн тағы да. Мына IPO тақырыбына қайттан оралайық. Бүгінгі енді жиналыстың негізгі мазмұны сол ғой. Алдағы уақытта мына сауда ашылады. Адамдар, қазақстандықтар сіздердің акцияларыңызды алып бастайды. Сіздердің акцияларыңызға ие болғаннан кейін олар уже сіздердің бір мүшелеріңіз болып табылады. Солай ғой. Сондықтан да сіздердің жақсы болғандарыңыз олар үшін де жақсы. Ендеше өзіңіздеріңіздің осы болашақ мүдделес бір сол акцияны ұстаушыларға қандай бір кеңес айтар едіңіз? Болмаса бір қандай қауіптен сақтандырар едіңіз? Болмаса бір болжам бойынша осындай уақытта осындай жетістікке жете аламыз деп уәде бере алар едіңіз деген сияқты бір ұсыныс. Бұл өте жақсы, өте терең сұрақ. Негізінде кеңес айтат болсақ, онда әрине
мына IPO-да қатысу керек деп ойлаймын. Мен жеке басым. Оның себептерін мен айттым. 30-50%-ға дейін өсім болжануда. Біздің қазір қолданыстағы бар инструменттер жалпы осы біздің жеке тұлғаларды туралы айтатын болсақ. Ақшасы бар адам не істейді? Я пәтер сатып алады бізде. Немесе жаңа банкке депозитке ақша салады. Біз, яғни осында баламалы үшінші инструменті де ұсынып отырмыз. Тағы да айту керек, өсім болжануда. Бұл біздің болжам емес, бұл банктердің болжамы. Және де, егер жаңа цифрларға қайтатын болсақ, мен жаңа басында айттым ғой, біздің жеке капиталымыз 19 миллиард долларын құрап отыр. Ал компанияның қазіргі жаңағы оценкасы, бағасы 11 миллиард долларға деп келісілді. Яғни болжамымыз оң тұрғыдан қарауымыз керек сонда. Да, ну если говорить про совет, то, конечно же, совет только один, совет покупать наши акции. Казмунайгаз, он является достаточно стабильной, крупной компанией, которая за эти 20 лет она уже доказала то, что она доказала свою состоятельность. Компания присутствует во всех, практически на всех рынках. Это добыча, транспортировка, переработка нефти. Вот поэтому на сегодняшний день у наших розничных инвесторов, у наших граждан, у них инструментов не так много. Это в основном или депозиты. Вот, ну, те, кто может себе позволить, покупают квартиры в качестве какого-то долгосрочного инвестирования. Здесь же предлагается на сегодняшний день такой третий альтернативный вариант, это инвестирование в акции национальной компании. Вот, и надо отметить, что по оценкам банков есть прогнозируется достаточно значительный рост акций, то есть от 30 до 50%, как минимум даже исходя из того, что на сегодняшний день собственный капитал компании составляет 19 миллиардов долларов США, а компания, вот и когда мы говорим про оценку 8406 тенге за акцию, это исходя из 11 миллиардов долларов США. Вопрос, я в целом этот вопрос рассматриваю. Я уже говорил о том, что есть в то же время значительные ограничения, связанные в первую очередь для членов правления Казмунайгаза. Вот с точки зрения доступа к инсайдерской информации. Но при том, что вот при всех этих ограничениях на самом деле можно безболезненно владеть акциями и, соответственно, инвестировать. Но сейчас вот мы, исходя из нашего семейного бюджета, мы с супругой как раз этот вопрос обсуждаем, планируем. Супруга может купить, но она тоже будет подпадать под соответствующие ограничения. И дети тоже. У главы Казмунайгаза в инвестиционном портфеле дети. Я инвестирую в своих детей. Лучшая инвестиция — это дети. У меня акций нет. Ну, это все тағы да сұрақтарыңыз болса? Имеются ли еще вопросы? Онда сұрақтарыңыз тамам болса, осымен бүгінгі баспасөз мәслихатын аяқтауға рұқсат етіңіздер. Баршаңызға уақыт бөліп келгендері үшін рахмет. Мына шыға берісте құрметті қонақтарға арналған шағын дастарханымыз бар, содан барып дәм татуларыңыз болады. Баршаңызға рахмет, сау, саламат болыңыздар. Көп рахмет баршаңызға.